Nceda abantu emva kokulandela ukutya kwakho. Awumtyisi nje umntu wena. Ufunde into embi esikolweni noba kusesikolweni apho ufunda khona. Ubunika umntu ufuna kugeyine nawe. Bazalwane, ningazikhanuki into ezinto. Umzalwane makancedwe nguThixo ngomzimba wakhe, makangayonkqonkqoza athi kumhlolokazi elele alandele iglosari. Ndingulwayo, ndingulobekulibela, ndingulobekulibela, sendicela ubeka intloko, hamba ubeka intloko. Bazalwane, yiphani ngesisa, ningajonge embuyekezo. Uyihlo obona emfihlakalweni. Oh, yini na bazalwane? Umntu xa umphe into funeka ulale naye. Uba ufuneka umqeshisile funeka azame ukuthi ke ewe apha kuwe. Hayi, deal to deal. Deal or no deal. Ushumayela apha. Deal or no deal. Ndizakufaka nawe uzandifaka. Yintoni imikhuba yenziwa ngayo nto zintlanga. Bazalwane, make sincedwe nguThixo mani phambi kobashumayeleni. Khathi before uye ebantwini, Aaron, ibe ilizwi likaThixo liwutshutshile, litshutsha umbilini, uzazi ngomzimba, uziphethe iimpawu zenkosi. Phatha impawu, ulahle umsindo, ngoba umsindo nokukrexeza yi-one. Akukrexezi kodwa unomsindo. Yabona umsindo wakho wenza ingozi, wenza into embi emntwini, ebantwini. Phela nomsindo ngayo. Hayi bo, lithini singathixo nizeke kade apha mandisakalokuhlwa ngotshilo. Hayi, ndingumntu kaloku mna, yabona mna kanomsindo. Yho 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 yho, wanqanda, wanqanda uThixo, wanqanda uThixo, wathetha yabi ngengomsindo, ya inomsindo le ndoda. Wathi uThixo uyalungisana uba wena uvuthe umsindo yona yalelamithayi yini uba mawuvuthe umsindo, uyalungisana. Wasibona uyona, wakhala uyona, wathi Thixo ndiphi inguquko. Walila uyona, walila phambi koThixo, waxolelwa nguThixo. Wena unomsindo, umsindo wakho wenza idamage, abulala abantu mos hlobo lomsindo. Umntu umbona sombulele noba kubonwanga ngamapolisa. Lot of cases, lot of cases, detectives zisaphanda, detectives ziyaphanda, iijaji zithi phuma no guilty, kodwa kuThixo ngexesha uphumayo uthi uNkulunkulu angekho liphepha noba uqhela udakhe idive sanze usinde kuThixo. Andithi akusindwa sesazeleni sakho, uThixo ungaphezulu kwesazela. Xa unamankazana, xa uqala uthandaza, athi tyaba izidudla zakho nezilenge zakho. Wawona amandla baba, noba ungagoba kuqala, wagoba emveni kwakho, zithi tyaba izidudla. Xa uthandaza, ndithi tyaba ikreto likasandi. Abuhlungu amadoda. Jesus. Unkulunkulu. Hayi, yenza sikhuleni. Jongani. Uxolo nje. Yazi ukukhula kunjani? Yazi ukukhula kunjani? Ngondimbonayo uyakrexesa. Inkosi yazi. Ndiyahamba. Ndibhele ekhosini. Athi siyahamba wethu kodwa mina ndizawukhula ndiyanqela le khosi. Phakathi. Ndiyamazi. Laza wena. Andithi kungcono ngathi ndiyambumi. Yeke. Hayi kusakhamba sokolisa masibanjwe oh bothina nisara siyazibamba ndiyasala ndibheke emotweni ebemkile bazala kusasa ufike ngolosine oko bemkile bendivukela abantwana ndedwa apha endlini hayi bethu usekhosini uhamba namadoda amahle yena uzandithini nditsala isutkesi sakhe mani uyabona umntu ayenza into uyazenzela uzenzela wena uba wena kukhonzi ndiyakhonza abantu bakukhonzi wena hayi ndicela mna ikhehle selingaze ke mama sisi bethu Oh mambathana uthi ke uchazela athi uthi gavu nokwakho nto luyenzayo. Lilela nje. Hayi nothi kuthi baba.